Ayçandım, ayımın misal gece, mınazın çın gayratın görgünde, kaptavun darha, karaçan, uşuğun yolduruş var, batın jaralın amındaycan. Номер 27 орта мектебинин 10 классына окуучу Азимбек уулу дейбиз. Мана сен постунан үзүндү. Hey, 40 баланы 40 үйдөн манас bir күнү жыйнап алыптыр. Чоңалтайдын таллага чоңду оюн салыптыр. Карагы тайманжудан 80 бала барыптыр. Тез көрсөтүп 40-ына 80-дешип калыптыр. 80-inin ичинен боз калмактын чоңолу, манасын жолун торроду. 80 бала оңмоду. Кызы талак булут деп белгилерди кордоду. Тентип келген журут деп 80 бала качырып, 40 балага асылып, даңайынын 40-ынын тесин жерге бүгүлдү. 80 бала алдына келин болуп жүгүрдү. Карап турса канчанын билегине сап кеткен, жүрөгүнөн кап кеткен, чыркырап качып жүгүрүп, чымынан жаны төгүлүп, балдармын деп турганы 40 балага 80ге, жанса болбой урганы, такалары тытылып, балдары эле койбойлуп, мана турса калмактарды койкойлугуй, хей койкойлуусу болгон жок, бара калмак оңгон жок, койкойлоп турган манаска желиккен балдар жеткени, жети чокмор төртмүштүң батырдын башына тийип өткөнү, жети чокмор жегенде кыдыр ата карабай, кырана согуш көрсөттү, кылча жанын аябай, тегерегин карабай, тепкилешти көрсөттү, тегеле жанын аябай, байраган кудай жүздөнүп, күн туман көздөптүр, өрттөй көзү бек жанып, кар моюн чың кармап, каллагандай кашка тиш, калайыктуу башка тиш, кашкайып чыгып алыптыр, карады кожонунда, кара чокмор колунда, баларга эмежет деле, чокмор ойноп өттеле, 80 бала чыркырап, быт-жыт болуп тыркырап, качкан балдар мындан көп, жаны калбай делдеңдеп, качкан балдар мындан көп, токуна албай кайбыры, тоголонуп жыгылып, быт-былдыктап кеткен бар, башы сазга тыгылып, канмак качып жүргөндө, токулой манна солугуп, 40 баласын кыргызды, каран жерге чогулуп, калмак 80 баласын калтырбай сүрүп калыптыр, койгулаштай кеткенде колун жулуп алыптыр, чөптү жүрүп барысын, айылда кууп барарда, калмак билип каларда, ат үгүлүк саларда, ата кеси байакып, боз айгырындан байдып, каз үстүнө чыгып калыптыр. Эй, бөдөнөдөй кайран көз, бөлөк жаш кетти, карагаттай кайран көз, камчы бою жаш кетти, айтып сөздү жайгыча, анды монны кылгыча, койчу башы ош бурбай, ошол ош бир келиптир, келген байбиче туруп көрүптүр, бөлөккө бурду сананы, ош бирга жакып карматты, ат чоң жинди деген баланы, чыйырды ыйлап чыркырап, мойнунан курун салынып, ош бир бизде дүйнө бала жок, өлгөндө көргөн бул бала, тентең тыяр чара жок, аманат койдум колуңа, дагы 3-4 жыл бага кой. Эй, ош бурга маннас барганда, кызарып көйгөн от чыкты, карагы тайманжудан мындай тентек жок чыкты, колотто жүрүп ойгылды, 40 бала топтоп балага, кайды сайып тайгылды, тарпак менеп тайтаңдап, толгон бала чогулду, бул жендеге көп үйүр, болгон бала чогулду, ошол кезде чоң жинди 12 жашка келиптир, огот бөстөн тон кийип, жыкнаймыңыз төстү ат минип, эмер 3 жайга келиптир, белгендерин күлдүрүп, айталага кыртаман, кадимки орду чейдирип, ош бурбаккан көп койдон, жүз озусын союптур, батырга айткан мени деп, балбан көзү ширин баш, барып айнаттып коюптур, дөбө чыгып караса, бүгүл тутуман көрүнөт, коздун барын бул манас кырып салган көрүнөт, коздун танда тоюшуп, кожолдашып бубалар, эчкиге сайып тоюшуп, балдар тиккен далачак, бир корондун козусу, деңгезинен баткандай, бир апчыкта 40 бала манас баштап кужулда, орда тышчып жатканда, кара чаарга булан, кадимки манас баланы, капталынан камына, жолдо көкчө барышсан, ошура жара чапкандай, бет алдынан камына, ошуларды көргөндө, оручеги болкулар, билегине сап кеткен, ошурун жүрөгүнөн кан кеткени, бул Жакыптын жиндулу, белеги жоон таш жүрөк, белми чөлү баделек, жетилип калган кез экен, өз белегенин таллага, тыгылып салган турбайбы, коздун баарын окшотуп, тыгылып салган турбайбы, бул жерде туруп не дейин, беришинем жактым жетейин, мун ойлонду бош бурбай, Жакыпты көздөйдүр койду, жанына аябай чул койду, Жакыпынын өйүнө, келип түштү бош бурбай, балла кетти шумдук
söz sallıp düştü hoş vurmay Jakıp bağlan ömdük candoso Janındağı joldoşu Janınıp durgan ucunuz Kırk balanı joldoşko Kırran olun jeyiptir Korosu menen juşatır Bozungda mıncıp tırıptır Etke toygun kırpala Joğuna jağa bakırıp Alda gelip bir bala Manası uğrağın çakırıp Ulumda attı çoğun dindi Bunu manasatın kim bildi Ellimişmiş sözü var Жылқыжы başı çoğunlancar Bunu da manaşı bulu Öldürüre salgan kegi var Hey köpkün ulu buk murun Gököday malın aydadı Aş veremde batağa Azapka jurttu bayladı Kıyın gün düşü başına Noşal kırgızın şuru oynadı Gökötöydün kızıl aş Görgöne gelgen eken biz Kamalıp karra kalmaka Ölgöne gelgen eken biz Gönüm mınday kucamdı Göngöne gelgen eken biz Bulkunup jolloy koңurmay Bulаңды bullay arlamdayt Maniker güllük berbesең Buzuktu bugün sallamdayt Aytkanıma könbösöң Arıgımaktı berbesең Esebimdi tabam deyt Noşal elingdi çabalan deyt Çataktaşıp bizmenen Çabışa durgan jönü var Bekem gebin kıstattırıp Belbalap durgan geyi var Bir bayda salar kırgızga Bekitip koygan eri var Enes tarafka pırdın ezelten bizde geyi var Ey oyronun mana sölgöndü Oyip jerge gömgöndü Oyronun talak manjudan Oşonda tartı berseңci Kıranın mana sölgöndü Kıp kaptap julap gömgöndü Kızılın öçü ömüңdön Kıyın gündü görgöndü Oşonda tartı berseңci Mından köraba keng batırın mana söldü dep Demele batağını koşa berseңci Hey manjiker berseң bul gündü Baktan mı kalmak kalbayбы Akıla çalar üç burçak Anam tartıp albayбы Kızı uzunga kirgen soң Kızıktığına salbayбы Kızıldağa ditmanjo Kızılın çok kalbayбы Töröңдерді баспайбы Төлme kudup kazbayбы Töröңe kamçı çapbayбы Törkülük balı çaçbayбы Töröңe sama bençili Beşken böğürün takbayбы Suluğu zayıp koynuna Soğuk kolun salbayбы Özgörsünde dilingdi Özündilen tandayбы İtbak durbay manjoga Kilingdi baylap salbayбы Ağayran duruz kaysırdap Tümele kalmaksa söylep kalbayбы Hey gökütöydün gök tuzu Götürüldü kalkıldap Ramandın ırçolu Jar çakırdı jarkıldap Maydan tartıp barıcur Barıp durgan jıroşul Görgöndün gözü aynaşıp Köpçülük durdu jaynaşıp Aytıp sözdü jaygıça Anны monны kılgıça Eki balban çıksın dep Kabbar uşuluksun dep Jıkkanı möröy alsın dep Jıkılanı kırıp kalsın dep 600 yılkı bir cüstü Baygesinin sanı dep Az desen eranı dep 200 sıyır 500 koy Könkö jurtka jeynalıp Kökö toyga bergen toy Balbanlar çıgıp kalsın dep Maydаны göröş salsın dep Jıkkanı jırgap alsın dep Jıkılganı kırıp kalsın dep Ar jerdegi aş toydan Bol boyt mınдай tamaşa Kün batıştın kapırı Kün çıgıştın kapırı Kündü bari kalaptap Bir egişli akırı Bir balbanı saluğa Birdey bolu akalı Kapırı kalkı bir jağı Dadaya düşüp жазıldı Oşondu gördük akırı Oңboğun ne joloy kapırdı Orta jeri açıldı Topozu doğdu çaçıldı Oşondu gördük akırı Atаңның көрүдүнө oңboğun ne joloy kapırdı Hey könüne jolloy sallıptır Gökala sakal koşoydu Götörüp kolgo alıptır Görre sallı ver manas Ayay sallı bakırdı Abake dep çakırdı Maydanları koşoydu Manna sevme çakırdı Abake koşoy dettin dep Namısın bulduğun getti dep Napsin tüpke jetti dep Kakbaş koşoy gözünden Kaman kaçmay çaldırdın Kapırgane namı saldırdın Arısan hıyal etçi çar Kardansa tüs uzar Karraganda söz uzar Kabaysa söz uzar Kankorun önüne barıptır Koşayattan kulağı Manasın önüne çalıptır Çınçın önüne çın çıkar Çamırkanı bu manas Doğuşa çocuğun çıkar Kardadı bu kankor Kayda jürüğün çıkar Önüne koyu boşunu Açsa gözün akırı Açana geldi akıllı Taşkaruğa dayardap Kalıptır jolloy kapırı Türmekten karmak durmakka Dayardanıp kalıptır Koşuydu taşka vurmakka Uykudan gözü açılıp Yolkunu koşoy çaçılıp Kayrat dolup ketkedi Karıya
karaya koşayın etkeni, karaya koşayın yabanın, ayağa jerge jetkeni, hava deniz koşuydu, açısı gelip getkeni, andan burun açtıydın, baylarını göreş salmak çok, ayaktan baylar çalmak çok, hava deniz er koşuy, atlarılıp kol çalıp, arjağından sımığından, kaşattan karma balıptır, götürümük gödü culuy, göngülünü alıptır, onu dümenen de bağız, astında oraya çalıptır, yalvıcıt karap duruptur, toldu jalayıp almadı, tam korup жерden alğanı, götürüp жерге vuruptur, atamның örününe jaloydılığı da yoruptur.